long pini MSc kilik results tami pangdak mono tangti nangli tami thu duno Singhason habar pe ani nangli kwan aphai kilong me sila bangsu ang deng pali to pini nearly exactly moi na jan ne chini ne ke second position pa nga chini hadi ka difference ke suri kel ka pharo ner cap la son la mar ko difference ke olang pharo ner cap ne pharo hini la son rong ko tante pina pese si candidates tami ke thu duno kapre ga habar long tami tante inuna abang pus tami khai pu arju ponong ni arju long le lage nang litum si chini nang po karbilo ka di nang litum ta rapsi ka nang litum da karbilo ka di anga non ke alam bang ke nilitum rem det lo ke rem ke inglong aso ka di hala long recap ke kache jor la bang final lo ke di iliakov chewan thun elu lage la pen autonomous council Assam Sarkar phanchi pidet la ta final lo ke tuma velo ke di non CMEM to anta aja kong vedet poke non CMEM tu aja kong ave pon nele ka che plang long ka lia pon ni ngarong pu ne pupe che thana ling seta itum inglong asosi CMEM aja kong dosi ge me pot lo ke di seta non ke la pu lidet poke itum autonomy ga vedet lo ke lalo la pen hala siksidul pangtang nangi purani tum pu an kaning ye aron election aron lapen ke voter list ka selam aron selam nangi pu angdeng pihini angdeng so troxy pen lata selam le det poke non ke selam le lo non ke antela long ke bang solong tang de la rar tum sik chok che patanang le tum kamat hadoma rat ta chok chi lage rat ta chok chi athema rat ko le pilo leader da rat ang bong ba nai klang kan da di sir ente la mo penang lipula la selam le det po long kusan lo nang litum pen ington dun kok ni litung ington te lo sa ington te se ta hedi election nong ningkan pho phi le lo an ke la long recap apot non bang an pidet lo pula sopot non kachilong thuji phan ke kopini assign non claim thute la ke un elo la election nong final lo democratic country ke di tum ke democracy pula te itum ni election hota pupik lo ke la salam di final lo lage nang tum Omar Singh tiso si ke hai pu gali lage BJP si ke hai Omar Singh tiso ke karbi BJP ke karbi ali det ke sir ente non la APHLC aphan ke kroyara tum hanang lihin pen kopia message puji APHLC arar tum han hedi nonang lihin APHLC tum la vote nang pidun atum phan an ke neli ning arong pik lo alang litum nang bor idun lo nel tum along di nang che democracy pula te itum ni election hota pupik lo ke la salam di final lo lage nang tum Omar Singh tiso si ke hai pu gali lage BJP si ke hai Omar Singh tiso ke karbi BJP ke karbi ali det ke sir ente non la APHLC aphan ke kroyara tum hanang lihin pen kopia message puji APHLC arar tum han hedi nonang lihin APHLC tum la vote nang pidun atum phan an ke neli ning arong pik lo alang litum nang bor idun lo nel tum along di nang che dan lo nang che pisung dun lo alang litum a hok lo sung pik lo alang litu neli tum along si cholong le jun long le la po an lo poisa ta ni tum phan nang pidun thu la po an lo la po si alang litum phan choro lo intela nang pidun de tum han banang li pen ti nang pidun dia tum bang ke bang ka chini ne lo ison ke la tungge BJP apot pusi matharong le sita BJP lo te ko pilo la bang chini ne det lo he tante pina an la karbi ang long ke tek ser abang put tum do isi pudam po 10 plus organization pen palit song long far alang li dolo la pen KSA ameiphu Simeon rong far alang li tum sa me thu dun lo la bang se MSc kilik lo tante alang li tum sita me karbi khai ban ching hon o la pen chi song o si thek pon lo tante alang li tum APHLC long la po gun de la pen ASDC long la po e la pen spam e long ta dun de alang li tum tante ko pian ninga ma thabe sa alang li tum la son he di ajah ke alang litum ta kalang lo la pen ajhak ta dolang la son thak ye isi movement si la so ahubi our side to endon si political pen ke hypo cholongji la son si ma tha ti la tum he det aphan si ke claim nong pule la tum ma tha dun kali la posining kan pho ni tum pon ka che song alang litum BJP long do dun ver ke di contract en nun lo jati che pe plang nun lo gari che nam dun lo la pen phang phung pen si election hai jibon pu thela tum ma thalo se ta non hai he bola tum ta
ตั้งแต่ ไปให้แกดี ไปปังดักคนเป็นหลังละบางโซริซาร์บิทุงเร่งทามาละเป็นฮัมเรนนะฮะวาลงละบางริซาร์บางปังดักคนเป็นหลังตั้งแต่เป็นอันเทคคนลงละบางโซบิทุงเร่งทามาเป็นฮัมเรนนะลงเป็นเซลซิกไฮจีปุสิเป็นอันอาราตตุงปัจเจทางโลละเป็นละบางโซปิญญาริซาร์ตามิเทคลงละตั้งแต่ไฮจีอังริงโดลังมาละบางโซดิมลงนี่ลิชินี่นี่ละบางนอนละดักเต็งแต่ฮับพุตา available อังริงba hamren bang jeplang da tek athem ha da ke bang ke carbidet ke akhai kapre ka vedet ke hala da bang jeplang da tek lan la ante sir la non rajes tiso alang li hai dulo hala po kopi mo jong la po constituency ni hai ma alang li ke alang li hai det da alang li council long aja kong long nun jima council long ke la MSC aja kong ke long dun po confirm phelang he sa nang litum kalang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta